Konsellu Imprensa KI anunsia rezignasaun Virgílio da Silva Guterres husi Prezidente Konsellu Imprensa no membru. Anúnsiu rezignasaun ne'e hala'o liuhusi konferénsia imprensa realiza iha salaun Konsellu Imprensa Kintal Boot, Dili, tersa-feira, loron 20 fulan Dezembru tinan 2022. Prezidente Konsellu Imprensa sesante, Virgílio Guterres hateten, rezignasaun ne'e razoavel tanba tenke asume fali kargu Provedoria Direitus Umanus. Maski nune'e, nia sei kontinua koopera ho Konsellu Imprensa iha asuntu defende liberdade opiniaun no liberdade imprensa. Imprensa, provedór mós hanesan entidade Estadu nian, ba oin tenke koopera maka'as atu buat rua. Oinsá sidadaun Timor-Leste, sidadaun ida-idak, hatene uza komunikasaun sosiál, uza média, uza rádiu, uza televizaun, uza jornál sira hanesan meiu ida atu hato'o sira-nia aspirasaun, i mós oinsá atu uza média sira-ne'e, defende sira-nia direitu, direitu umanu, direitu profisionál, i mós direitu sira seluk ne'ebé Konstituisaun prevee. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o hela. I aproveita mós ida-ne'e ba públiku, hato'o ami-nia apresiasaun profunda ba Parlamentu Nasionál ne'ebé ke eleje ha'u ba kargu provedór nian, kargu nobre ida. Aleinde ne'e, Virgílio Guterres hato'o parabéns ba Prezidente KI interinu eleitu Francisco Belo. Entretantu, Prezidente interinu Francisco Belo agradese ba kontribuisaun tomak husi Prezidente sesante ne'ebé hahú mandatu primeiru dezde tinan 2016 to'o tinan 2022. Ba kontribuisaun tomak husi Prezidente Konsellu Imprensa sesante, ne'ebé hahú mandatu primeiru 2016, mai to'o ohin loron kontribui maka'as i ativu tebes ba harii instituisaun ida hanesan instituisaun Estadu ida hanesan Konsellu Imprensa, ne'ebé hahú ho buat ida la iha, ohin loron Konsellu Imprensa iha buat ruma no iha naran iha nasaun ida-ne'e. I agradese mós ba Prezidente sesante ninia espíritu voluntarizmu durante hamutuk ho Konsellu Imprensa, i dedikasaun tomak ne'ebé Prezidente halo ba Konsellu Imprensa hodi simu responsabilidade hanesan Prezidente Konsellu Imprensa nian, no hala'o knaar ida ho firme, no vizibiliza instituisaun Konsellu Imprensa ne'e, iha, em termos de rai-laran, no mós rai-liur. Hanesan ita hatene katak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.